pandemya nga intay sangsamwen, nasurukan nga may nga tawen, sangsamwen tayo daytoy. Sukit nga rod pa'y itirason manin, no apay nga santay nga nagkakadwa, iti face to face, nga mangdayaw ken kuhana, kini ako Diyos. Kapu ka daytoy manin nga sakit, umadukat nga rod nga umadu iti cases dito ayan tayo. Nga mamuyo, no kitain tayo iti epekto na daytoy kadagiti kaadwan. Nagadungat at tao, iti naawanan iti trabaho kang runaan no apan ka ijay Manila kaasip iman dagiti kaduan ijay ta naawanan da iti trabaho ket ijay Manila naawan trabaho agad talaga ang nagrigat baglaan dito ayan tayo nga probinsya tano na gagad ka nga agmula-mula urinay kat ka di trabaho mabalin kalat ang agbiyagan niya ken adulat tayo iti mabalin nga papanampagalaan iti makan. Kami nalawa iti kumkuman tayo mabalin nga pagmulaan tayo iti natnata. Yung kadagiti daduma, kadagiti adda iti luglugar nga talagang grabe iti COVID-19 adu dagiti naapektaran. Kada mo yung adu dagiti tattao nga madanagan ato dagiti tattao nga maburiburan no kasatnudan nga agbiag no kasatnudan nga biyagan iti pamilyada kuno sikak at maysa nga namati kini Apo Jesu-Cristo adda dadya inanama adda dadya maysa nga kinapudno nga mabalin mo nga arakupen dadya kinapudno nga God will sustain you ni Apo Dios sustenaren na ka ni Apo Dios sustenaren na iti anyaman nga laslasatong iti agdama. Iti anyaman nga laslasatong iti agdama ni Apo Dios. Iti makasustenar kada tayo. Ni David, DJ Salmo 23 verse 1, kunana, ni Apo Dios ti pastor ko, adda aminen ang masapol ko. Madayang ni Apo. Ni Apo Dios, kas pastor tayo, adda aminen nga masapol tayo. Ni David dito ideklara na dayta nga ginapudno. It is a declaration. Ije inti bagbagina nga ni Apo Dios gapu ta isu iti pastor na. Adanto nga maisabot da diti amin akasapulan na. Nagmayat pa kiti bagana diti ti Ilocano adda aminen ang masapul. Kapsat anya iti kasapulan. Anya dagiti banag nga kasapulam iti agdama. Kasapulan ka ti panakaagas, agkasapulan ka iti guidance, agkasapulan ka iti panangiturong ni Apo Dios kenta, agkasapulan ka iti wisdom, agkasapulan ka kadi iti makan, tanglam daytoy nga kari ni Apo Dios. Di Hebrews 13, na kunana, saan kanto nga panauman, saan kanto nga baybayan. Kaya't nga sawan, amin nga kasapunan, anyaman dayta, isabot to ni Apo Dios. Take note, kasapulam, saan nga dagiti kayat mo. Basta lakit ti kasapulam, manamnama dayta, nga isabot to ni Apo Dios. Adalaan umarakog pa kenkwana, taplin ka kenkwana, gamin, amo na teraramidan na. Di David ko na napay, I lie down and sleep, I wake again because the Lord sustains me. Wow. Anyan nga sarita nga inbaga ni David. Nagidaak, naturugak, nakagriingak iti bigat. Iti anya nga rason nga nakariingi suna, because the Lord sustains me. Dayjay rason, because the Lord sustains me. Gapu kini Apo Dios nga nang sustenar kanyak, nakariingak. Gapu kini Apo Dios nga nang sustenar kanyak, na ikanak iti biyag, itatangag sapa. Amin tayo nga itatangag sapa. No apay nga nakariing tayo, no apay nga datipigsa tayo, because the Lord sustains us. Saan nga daputa? Ada iti tumtumaramin, no anyaman dita? Because there is no amount of vitamins, so there is no amount of any herbal products nga mabalin nga ko na, ay so dahito di grason, dahito di gapo, no apay nga nakariingak, no. We always go back to God.
Agsubli tayo, agsubli kini Apo Dios. Gamin, He is the one sustaining us in this life. Isuna iti magsusustenar kada tayo. Isuna iti magmangted kada tayo. Iti amin nga kasapulan tayo. Amen? Amoy iti Exodus chapter 16. Di amo na amoy dito yung istorya. Dito yung istorya dagit Israelita iti letang. Kalpasan nga hinala ni Apo Diyos ida babayin iti leadership ni Moses from Egypt. Hindi nakadanon da iti letang. Apo grabe iti panagriri dagito yung tao. Nya grabe iti ririda, panag-grumble na, panagreklamo da. Diyan amo, no makarelate tayo kadagito yung tao, nga no, maminsan, kastoy tayo mo, anya. Na grabe iti panagri tayo, grabe iti panagreklamo tayo. Diba? Kitaan nyo Iti verse 3, iti Exodus 16, kuna na dito pinatay na kami lakuman, ti Apo ijay Ehipto. Agasam da ito, nga reklamo, dagito yung tao. Sadyay agum umakam idi amangan iti karne kenda dumapay at araon ngim inyeg da kami dito iletang tapno patayen da kam iti bisin. Agasan tiyan. Hindi lang po sila nakakain ng karne. Nagrereklamo na po sila. Di ba? Saan dalaan na nakakaan iti karne, nagrereklamo na. Di ba? Itatalagi na iti karne, di baboy yan na niya. Nabayagan nga mabalin saan ka nga nakaraman iti karne kaputa naghina ya no kunadang mga tayo iti karne akit saan pailaan ko nang ta ure kala ag tigerger nga umasot ti kwartam kaputa naghina ket ngarod iso nga saan kalatan nga gumatang nya ket amay no dagduma ato dagiti banag iti biag tayo mariri tayo lang nga riri ure dagiti taraon tayo di ka lakid din agyaman kini Apo Dios taday ti taraon mo, saan ka di? Agyaman ka tada ti tarong. Diba? Agyaman ka tada ti, di ko na tayo nga target, niya daytoy. Ada iti asin. Diba? Palagip ko pa iti bingami kat, nawan iti sidaan mi kat, adalaki di ti mantika, asin, inapoy, akit mayat day jayan. Yan, nagmayatin nga biya, nagbiyak kami. Kung kitaan nyo ka di iti agdama, nagbaling na complicated iti biyak. Yan, nawan tinaimas nga taraon, di ka makapanganan. Diba? Sino kada kayo kakabsat iti agdama, no, awan iti naimas nga taraon, awan iti karne, awan iti karne iti baka, karne iti baboy, wino karne iti manok, agriri ka pa yan, wino saan ka nga makapangan. Yan. Amoy dito, dagito yung tao, hindi lang po sila nakakain ng masarap. Hindi lang po sila nakakain ng karne. Ay, agririri ta. And, hasta tayo na daduma, kunak na ron. Diba? O kitaan niyo, uray kadagiti daduma, nagadutiriri tayo. Hindi po na tayo. Lord, ikararag tayo nga madan tayo ti trabaho. Lord, ika naman iti trabaho, iti kastakat at damat iti pamarwaran. Sinong bata ni Apo Diyos ikararag mo, nagtrabaho ka, first day, itadamin di boss mo, di ubraan, kalpasan di may isang aldaw, ne, agririkat. Nagrika, magayam. Agadun ti mapanunot ng mapagririan. Samantala, ngay kararag mo, nga madaan ka. And God answered your prayer. Nadaan ka, hindi naadaan ka, agririka mo lahat. Kitaan niyo pagkabasa. Nasanay tayong agriri. Saan ka di? Wait, nasanay tayong agriri. Di tayo ti kinapudno. Awan ti danong, agriri tayo. Nawan iti kuryente, agriri tayo. Tawan ti mangangin ka na tayo, di ba? Tanapudot. Awan iti aircon, agriri tayo. Di ba? Nakasakay ka lang nga rin tilugan nun, agriri ka pa. Nyamo tayo nakataltal tayo, nyaman dita. Di ba? Nyamo tayo nga, galugan nun, karag-karag, di ka lata, agyaman nun, dahil tinagluganam, saan ka di? Amoy the sustaining grace na Apo Diyos is what keeps us going in this life. Isu iti mamagbalingken ka, nagbibiyag iti agdama.
kinuray pa iti masangwanan. Awanan iti sa bali. At kita nyo ha, iti versikulo 21, iti Exodus 16, tunggal agsapa agala dagiti tattao iti umdas nga kasapulan ti tunggal maysa ngem no pumutot ti init marunaw dagiti saan anaala. Kita nyo, iti likudan di panagriri dagito nga Israelita nga pipiapay nga adije kami latan Ehipto ta ija adati karni adu ti makan dito inyapan na kami dito nilit ang tapno matay kami iti besin ya po Diyos inted na lanta dije taraon ka so dije mana oh thank be to God iti likudan dagiti riri tayo no dadong mga kabsat God ni Apo Diyos isabsabot na lanta dagiti kasapulan tayo santat iti likudan tinagadong nga question mo. Iti tunggalan daw. Adalat ta di amin nga ang angis. And that shows that God is sustaining you. That shows nga ni Apo Diyos sususutin na rin lang. Kaya dito di implication, di kinapot no nga ni Kristo katrawangan, kunan na dito makasarak danto iti pagaraban na. Ipakita na di panangisabot ni Apo Diyos kada tayo. That is why Apostle Paul imbaga na, and my God shall supply everything you need. Dahil iti imbaga na kadagiti nang isuratan na. Saan ka din? Kaya Philippians. Nga kunana, ti Diyos ko isabot nanto amin nga kasapulan niya. Kasta niya ako Diyos. Isabot na dagiti kasapulan tayo. Awan iti aldaw. Lukitain tayo, i-assess tayo. Itibiyag tayo. Nasaan na tayo? Ngano binaybayan na tayo ni Apo Diyos. Tano binaybayan na tayo kuma. Awan tayo itakpan. Baka nagsakit tayo amin ng COVID. Day tayo iti kinabot. But because God is sustaining us, isunat yung balbalin na sustenance tayo itibiyag. Adda, nagbibiyag tayo pa'y langit yung naman. Kasang na ito. Even the breath na mapatpadasan tayo. Ititunggal na daw, DJ Angus, padayon ni Apo Diyos. Kaya may nisuna itibang bangtad ka tayo. Without without thinking, agang Angus ka, the truth is, agang Angus ka. Di ba? Inisip mo ba na humihinga ka? Hindi. Di mo inisip yung mabalin niya. Nagtikin ako na, gagangos ka, saan mo nga panpanunutan, nagagangos ka. O, di ba? Di tayo tikin ako na because God is sustaining you. God is sustaining me. Madayaw ni Apo Diyos. Di tayo may kadwa, sustenance. Anya dagiti ka sa pulang ti agdama, God will gonna provide. Ni Apo Diyos isabot na dito. Ikitam na anti matangken kwa na, aguray ka. Mamati ka ken kwa na, talag ka ken kwa na. Ikabil mo ti inanamang ken kwa na. Gamin mapagpiaran, mapagnamnamaan niya.